Sekretáriu Estadu Kooperativa realiza formasaun loron tolu, hodi atualiza organizasaun, mobilizasaun no motivasaun pensamentu, hodi lori hanoin ne'ebé mak inovativu, produtivu, eduka sosiedade sira bele hola parte iha kooperativa. Sekretáriu Estadu Kooperativa, Elizario Ferreira, ba jornalista segunda ne'e dehan, formasaun ne'e importante atu bele haree sira-nia pensamentu, oinsá atu motiva no eduka ema hotu bele hola parte iha kooperativa. Formasaun de ohin, objetivu ne'e, objetivu prinsipál, primeiru, maka atu atualiza ema bolu dehan OMM, organizasaun, mobilizasaun no motivasaun sira, motivadór sira-nia pensamentu, atu sira bele lori hanoin ne'ebé inovativu, produtivu ba sosiedade, atu eduka sosiedade bele hola parte iha vida kooperativa. Nia mós afirma liután katak partisipante semináriu i formasaun ne'e mai husi munisípiu hotu, no kada subdistritu ema 2, hamutuk ho movimentu kooperativa sira iha ema 300 resin. Iha fatin hanesan, Diretór Kooperativa Francisco Xavier husu ba formandu sira atu akompaña didi'ak formasaun ne'e. Madalena Horta, Natalia Lopes, STL News.